Dans le vaste paysage de la savane, où les collines ondulantes rencontrent le ciel infini, se dressaient deux royaumes voisins. À l'est se trouvait le royaume du roi Avar, célèbre pour ses richesses incommensurables mais tristement connu pour son manque de générosité. À l'ouest, le royaume des Masaï vivait en harmonie avec la nature, dirigé par la généreuse reine des pluies, connue pour son pouvoir de faire tomber la pluie quand le besoin s'en faisait sentir. Le roi avide avait suffisamment d'eau et de ressources pour accueillir 1000 récoltes, mais son cœur était aussi sec que la terre de ses voisins. Il refusait catégoriquement de partager une goutte de son eau abondante avec les Masaï, prétendant qu'il n'avait qu'à apprendre à se débrouiller seul. L'été est arrivé lourdement cette année-là, apportant avec lui une sécheresse implacable. Les rivières qui serpentaient doucement hier étaient maintenant des lits de poussière, et même la végétation résistante de la savane commençait à flétrir sous le soleil brûlant. Le peuple de la reine des pluies regardait le ciel bleu sans fin avec désespoir, désespérément en quête d'un signe de pluie. Au-delà des montagnes, ils apercevaient parfois les nuages sombres s'arrêter juste avant la frontière de leur royaume, comme si une force invisible les empêchait de traverser. Le cœur serré mais déterminé, la reine des pluies savait qu'elle devait trouver un moyen de sauver son peuple. Elle décida de rendre visite au roi Avar, espérant qu'une fois confronté à la tragédie de son peuple, il pourrait changer. Accueillie avec méfiance, elle fut conduite dans la grande salle du trône, où le roi était assis, entouré de ses richesses. La reine plaida avec éloquence, décrivant l'état désastreux de son royaume et implorant de l'aide. Mais le roi Avar, fidèle à sa réputation, refusa toute assistance. « Chacun pour soi, déclara-t-il hautainement. Les Masaï n'ont qu'à recourir à votre fameuse magie si puissante pour se sauver. » Attristée mais non découragée, la reine des pluies retourna dans son royaume. Là, elle concentra toute sa puissance et sa foi, priant pour que les esprits de la nature apportent enfin la pluie. Elle fit appel à chaque arbre, chaque pierre, chaque fragment du ciel pour l'aider dans sa quête. Étrangement, cette nuit-là, un faible bruissement d'eau s'éleva, inondant les rêves du roi Avar. C'était la première fois qu'il entendait le chant apaisant de la pluie en rêve. Perturbé, il se réveilla et regarda à travers ses fenêtres dorées. Aucune pluie, juste un silence pesant. Cependant, le son revenait chaque nuit, hantant son sommeil opulent et plantant la graine du doute dans son esprit. Incapable de supporter plus longtemps ces nuits sans repos, il convoqua la reine des pluies. Elle arriva, calme et digne, apportant avec elle l'odeur fraîche de l'air d'orage. « Comprenez-vous maintenant, roi Avar, même vos rêves commencent à ressentir la sécheresse, dit-elle d'une voix douce et posée. » Hésitant, mais affecté, le roi finit par concéder. Pour la première fois, il ordonna l'ouverture de ses réserves d'eau pour les partager avec le peuple Masaï. Et il advint qu'une fois que son cœur s'ouvrit, les cieux en firent de même. La pluie tant espérée tomba sur les deux royaumes, sauvant non seulement les terres desséchées mais aussi une amitié naissante entre les deux souverains. Ainsi, le roi Avar découvrit une vérité que les richesses ne peuvent acheter, la véritable prospérité réside dans le partage et l'harmonie avec ceux qui nous entourent, et la reine des pluies avait sauvé non seulement son peuple, mais également son propre royaume. De ce jour, la pluie devint un symbole de leur alliance renouvelée, où même les cœurs les plus arides peuvent s'ouvrir aux bénédictions de la nature.